kami boleh melakukan yang terbaik di hadapan-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Engkau sungguh baik dalam hidup kami Tuhan. Kami mengucap syukur dan berterima kasih. Engkau sungguh-sungguh yang amat baik dan sangat ramah baik Tuhan Yesus. Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya, nyanyi besarkan agung namanya, puji dia tiuplah sangkakala, musik dan tarian, semua makhluk di bumi di surga dengan senang hati angkat pujian, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Yesus Kristus Allah Tuhanku, pencipta segalanya, datang sujud di hadapannya, angkat tanganmu, naikkan pujian, puji dia tiuplah sangkakala, musik dan tarian, semua makhluk di bumi di surga dengan senang hati angkat pujian, for the Lord is good, for the Lord is good, for the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, for the Lord is good, for the Lord is good, and His mercy endures forever. Sekali lagi kita katakan, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya.
never stop working, never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Never stop working.
come close, nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. I've tasted and seen. I've tasted and seen of the sweetest of love, where my heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, I've tasted and seen of the sweetest of loves. My heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our heart longs for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our heart longs for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness.
Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Mari kita sama-sama mengundang Roh Kudus untuk masuk dalam kehidupan kita, untuk membersihkan semua yang ada di dalam hidup kita. Penuhi hidup kita dengan semua yang dari Tuhan. Isi Tuhan dengan kasih dan setia-Mu Tuhan. Kasih-Mu Tuhan yang mengalir, membersihkan semua yang kotor dalam kehidupan kami, membersihkan pikiran kami, memulihkan hati-hati yang patah, memulihkan hati-hati yang terluka, membungkus kami dengan cinta-Mu ya Tuhan. Biar hadir-Mu Tuhan ada di dalam hidup kami. Ajar kami Tuhan untuk memfokuskan hidup kami di dalam Engkau, untuk melihat betapa baiknya Engkau Tuhan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Engkau terus pegang tangan kami. Engkau terus peluk erat kami Tuhan. Dekapan hangat-Mu Tuhan, kami boleh merasakannya Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami mau mendengar Engkau Tuhan pagi ini. Kami mau melihat Tuhan keajaiban-Mu pagi ini. Isi kami Tuhan dengan firman-Mu Tuhan. Penuhi hidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Haleluya, haleluya. Terima kasih. Ya. Kita berdoa sekali lagi ya. Ya Tuhan, betul Tuhan, kami mengundang Engkau Bapa untuk berbicara Tuhan. Ja, Heere, we nodigen u uit om te spreken. Biarlah Roh Kudus-Mu Tuhan yang berbicara melalui hamba-Mu ini Bapa. Dat het Heilige Geest is die door uw dienstknecht spreekt. Dan biarlah Engkau yang dimuliakan Tuhan dan sembunyikan hamba-Mu di balik salib-Mu Bapa. En dat u wordt verheerlijkt. Yeah. We just surrender this time into your hands, Lord. Ja, we geven deze tijd over in uw handen. Berbicaralah atas setiap dari kami, Tuhan. Spreek tot ieder van ons. Dan kami siap untuk mendengarkan Engkau, Bapa. En we zijn klaar om van u te horen, Vader. Terima kasih untuk your presence in our life. Dank u voor uw aanwezigheid in ons leven. Thank you for your Holy Spirit, Lord. Dank u voor uw Heilige Geest, Heer. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Amin. Amin. Ucap syukur kita bisa memuji dan menyembah Tuhan bersama-sama. Ja, we kunnen blij zijn dat we samen God kunnen loven en prijzen. Ya. Dan minggu ini saya masih mau membahas tentang tema yang masih sama dengan minggu lalu mengenai purpose. En deze week wil ik eigenlijk nog spreken over hetzelfde thema als vorige week. En dat gaat over purpose, over het doel. Ya, dan hal ini begitu penting. En dit is zo belangrijk. Agar kita tidak hanya menjalankan kehidupan kita. Want we gaan niet gewoon door ons leven. Kita lahir. We worden geboren. Kita besar. We worden groter. Kita menikah. We gaan trouwen. Punya anak dan punya cucu. We hebben kinderen en kleinkinderen. Menua.
kita getting older. Worden ouder. Ya, tapi Tuhan menginginkan sesuatu yang greater than that. Maar God heeft iets groter dan dat Ja. in gedachten. Ya, dalam Efesus 2 ayat 10, saya akan memulainya dengan Efesus 2 ayat 10. In Efesiërs 2 vers 10, ik zal daarmee beginnen. Dari ESV, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Letterlijk vertaald staat er, want wij zijn zijn maaksel, geschapen in Christus Jezus voor goede werken die God op voorhand bereid heeft dat we daarin zullen wandelen. Selanjutnya dari Proverbs 16 ayat 4. En dan staat er in Spreuken 16 vers 4. The Lord has made everything for its purpose, even the wicked for the day of trouble. Daar staat er, de Heere heeft alles gemaakt voor zijn doel, zelfs de slechte voor de dag van moeilijkheid, van gevaar. Ya, dan dari Psalms 139 ayat 16, ini saya ambil dari Amplified Bible. Your eyes have seen me unformed substance, and in your book were all written the days that were appointed for me, when as yet there was not of them even taking shape. En in Psalm 139, vers 16 staat het volgende. Jouw ogen hebben mijn ongevormde substantie gezien, dus Gods ogen, en in uw boek zijn eigenlijk al geschreven alle dagen die voorbeschikt zijn voor mij. Zelfs wanneer er nog niet één aanwezig was dat vorm aannam. Ya, di sini dikatakan bahwa which God prepared beforehand. Tuhan sudah punya plan sebelumnya. En hier staat er dus geschreven, ja, wat God op voorhand heeft gemaakt. God heeft al een plan op voorhand. Sudah punya maksud dan tujuan mengapa kita ada di dunia ini. Hij heeft al een bedoeling en een bestemming waarom we hier op aarde zijn. Bahkan dikatakan sebelum kita lahir ke dunia, Tuhan sudah punya rencana untuk hidup kita. En er staat zelfs voordat we geboren waren, heeft God al een bedoeling met ons. Dan itu dikatakan tidak mungkin rencana Tuhan itu biasa-biasa saja. En dat is het. Het is niet mogelijk dat Gods doel iets gewoontjes is. Ya, Dr. Miles Monroe mengatakan we are bigger than who we are. Dr. Miles Monroe zegt, we zijn groter dan wie we zijn. Ya, jadi di sini mengapa ada seorang Marhensia, mengapa ada seorang Michael, ada seorang Lisa, ada seorang Andrew, ada seorang Ika, semuanya. Di sini dikatakan mengapa? Dus zelfs al gaat het over Marhensia of over mezelf of over Lisa, Andrew of Ika, over wie dan ook. Ya, karena setiap dari kita Tuhan sudah punya maksud dan tujuannya sendiri-sendiri. Want over ieder van ons heeft God al een bedoeling en een bestemming klaargelegd. Kalau kemarin suami saya pakai analogi sebuah ikan, toen mijn man de vorige keer de analogie nam van een vis, kali ini saya memakai analogi sebuah produk dan perusahaan. Nu wil ik analogie nemen over een product en een bedrijf. Setiap produk apapun diciptakan itu karena ada tujuannya. Elk product die wordt gemaakt voor een doel. Ada kebutuhan. Er is een nood. Dan semua barang baru akan di-launch dan dipasarkan ketika sudah di-plan terlebih dahulu. En elk product dat op de markt komt, wordt eerst op voorhand alles gepland. Seperti fitur-fitur apa aja yang bisa kita gunain. Zoals welke functies zijn nuttig. Dan semua itu sudah dites apakah berjalan sesuai dengan semua fungsinya. En alle dingen worden op voorhand getest of het wel goed werkt. Dan setelah dites, pastinya nggak lupa dikasih brand atau merek. En na het testen gaan ze niet vergeten om er een merk op te zetten. Ja,
Kita ketahui begitu banyak brand atau merek ya di dunia ini. Er zijn heel veel merken in de wereld. Dan karena perusahaan tersebut ingin diketahui bahwa perusahaan tersebutlah yang menciptakan produk-produk yang luar biasa ini. En het bedrijf wil graag dat zijn merk gelinkt wordt aan een goed product. Sehingga mereka pun mendapatkan reputasi. Dat ze ook een reputatie krijgen. Ya, contohnya iPhone, Steve Jobs. Een voorbeeld is de iPhone, Steve Jobs. Ya, Steve Jobs pasti dia ngerencanain dulu, dipikirkan sedemikian rupa dan sudah ada dalam pikiran Steve Jobs bagaimana agar iPhone ini bisa berfungsi maksimal dan pasti sudah dites terlebih dahulu penggunaannya. Dus Steve Jobs had zeker op voorhand al erover nagedacht, over welke functies en het nut ervan, voordat het op de markt ging komen. Dan tentunya terakhir adalah pemberian lambang Apple di belakangnya. En er is zeker het merk en het symbool van Apple op de achterkant. Sehingga Apple begitu dikenal dan begitu laku di pasaran saat ini. Totdat het moment dat Apple nu vandaag de dag zeer gekend is op de markt. Dan pasti hampir setiap manufacturer yang ada, pasti merek atau brand itu nggak pernah tertinggal karena itu merupakan identitas. Gimana? Hampir setiap manufacturer pabrik tertinggal, nggak pernah lupa, nggak pernah dilupa, pasti ada. En dus elk merk of elke brand wordt niet vergeten omdat het dan over identiteit gaat. Ya, dan jika seorang saja menciptakan produk yang begitu detail, yang begitu rupa. En als iemand in staat is om een product te maken zo gedetailleerd, sudah dipersiapkan begitu matang. En zo klaargemaakt is. Ya, apalagi Tuhan yang menciptakan kita. Hoeveel te meer God die ons geschapen heeft. Ya, Tuhan sudah tahu jauh dari sebelum kita lahir dan sudah tahu bahkan endingnya dari hidup kita. God weet het al lang voordat we geboren waren en hij weet het einde voordat het einde daar is. Ya. Kita adalah produknya surga yang Tuhan ciptakan. Wij zijn eigenlijk het product van de hemel die God gemaakt heeft. Dan yang kita bawa adalah image-nya Tuhan dalam kehidupan kita. En wij zijn eigenlijk ook het beeld van God in ons leven. Karena seperti yang dikatakan di dalam Alkitab bahwa kita itu serupa dan segambar dengan Allah. Want we zijn geschapen naar het beeld van God, zoals in de Bijbel staat. Ya, bahkan hari-hari kita sudah Tuhan ketahui terlebih dahulu. En onze dagen die zijn al gekend bij God. Dan yang Tuhan mau adalah we don't just make a living, but make a difference. En wat God wil is dat we niet alleen leven, maar ook een verschil maken. Ya, dan kalau kita ingat waktu itu khotbahnya Pastor Victor pun bilang, jika kita sama dengan yang lain, bagaimana kita akan dibedakan? En zoals Victor ook zei, Kalau kita sama, if we are same one to the others, bagaimana kita didifferentiate? Als we allemaal hetzelfde zijn van elkaar, hoe kunnen we dan het verschil zien? Okay. Ya, tapi yang perlu kita ingat bahwa iblis itu nggak akan tinggal diam untuk membelokkan kita dari purpose atau plan yang sudah Tuhan taruh untuk hidup kita. Maar we moeten ook onthouden dat de duivel niet stil zit en ons altijd zal proberen van ons doel weg te houden. Ya, dan pertanyaannya di sini adalah kenapa nggak dari awal aja kalau gitu Tuhan kasih tahu? En de vraag is eigenlijk, waarom laat God het niet weten vanaf het begin? Kamu jadi ini ya, kamu jadi ini. Ja, jij wordt dit en jij wordt dit. Ya, itu karena Tuhan ingin kita bergantung sama tuntunan dan pimpinannya Tuhan. Dat is omdat God verlangt dat wij dicht bij hem zijn. Dan satu yang penting juga adalah prosesnya. Tuhan mau bentuk kita. En er is ook een proces waarin God ons vormt.
Ya, dan yang seperti suami saya bilang khotbahnya di minggu lalu seperti bermain golf. En zoals mijn man zei vorige week, het is zoals het golfspel. Ya, mungkin banyak halangan, banyak rintangan. Er zijn misschien veel obstakels. Ya, tapi ada juga yang dari posisi yang berbeda-beda. En er zijn ook verschillende posities. Tapi yang Tuhan mau adalah kita menuju ke lubang itu. Maar God wil dat we vooruit gaan en dichter komen aan het gat, het doel. Dan dikatakan kemarin purpose selalu mengenai Tuhan dan orang lain. En gisteren is ook gezegd, apa? About God and others. Het gaat over God en anderen. Ya, yang A.R. Bernard dikatakan bahwa where your gift, talents, and abilities meet a human need, therein you will discover your purpose. En zoals hier staat, A.R. Bernard heeft gezegd, waar je gaven, talenten en je mogelijkheden een menselijke nood ontmoeten, daar zal je je doel ontdekken. Pablo Picasso pun mengatakan the meaning of life is to find your gift, but the purpose of life to give it away. Pablo Picasso heeft zelfs gezegd, de zin van het leven is om je gave, om je gift, om je talent te vinden, maar het doel van het leven is om het weg te geven. To give it away, untuk diberikan kepada orang lain. Om het weg te geven aan anderen. Sedangkan kalau untuk dream, mimpi, mungkin itu untuk diri kita, hanya untuk diri kita sendiri. Dus een droom is misschien enkel voor onszelf. Namun bukan berarti saya mengatakan ini harus semuanya berhenti bekerja dan semua menjadi pelayan dan hamba Tuhan. Ik zeg niet dat iedereen moet stoppen met werken en een dienstknecht van God moet worden. Atau semua kegiatan harus sosial. Of apa? Semua kegiatan, activities harus social activities. Of iedereen moet activiteiten doen, sociale activiteiten. Ya, tapi ya, tapi justru contohnya bagaimana ketika kita punya perusahaan. Maar als voorbeeld kan ik geven dat als iemand een bedrijf heeft. Ya, kita menjalani perusahaan dengan value yang sesuai firman Tuhan. We doen het met de waarden zoals in Gods woord staat. Kita muridkan dan develop karyawan-karyawan kita bahkan hingga mereka mengenal Tuhan. We discipelen de werkers zodanig dat ze God ook kennen. Kita melayani customer kita dengan penuh kasih, bukan hanya ingin meraup keuntungan untuk diri kita sendiri. We behandelen de klanten met liefde en gaan niet enkel denken aan de winst voor onszelf. Ja, karena we all have different assignment in life. Want we hebben allemaal een andere bedoeling, een ander doel in ons leven. Kita semua ditugaskan Tuhan punya tugas yang berbeda-beda. We hebben allemaal God heeft ons een doel gegeven en dat is allemaal verschillend. Di sini saya mau tekankan adalah ketika kita menjadi apapun. Hier wil ik benadrukken dat op het moment dat we iets worden, jadilah yang berbeda. Dat het anders is. Ketika jadi pegawai, jadilah seorang pegawai yang berbeda. Als een arbeider wordt het ook een andere arbeider. Ketika jadi dokter, jadilah dokter yang berbeda. Als dokter misschien een ander soort dokter. Jadi bos atau pebisnis, jadilah pebisnis yang berbeda. Als een baas, ja, ook een ander bedrijf. Karena kita adalah produk manufacture-nya Tuhan. Want we zijn product geschapen door God. Produk surga dan kita membawa reputasi Tuhan dan surga di kehidupan kita. Product van de hemel en we brengen de reputatie mee van God. Katakan di sini, it's not only what they pay you to do, but what you were born to do. Not only give you finances, but give you fulfillment. Not only use your skill, but also your gift. Hier staat er ook een quote. Het is niet wat ze je betalen om te doen, maar wat je
waarvoor je bent geboren om te doen. Niet alleen om je financiën te geven, maar om je eigenlijk vervulling te geven. En dat je je talenten niet alleen gebruikt, maar ook je gaven. Dimana kita harus menemukan bahwa bukan hanya tentang pekerjaan yang kita, di mana kita dibayar, tapi kita justru terlahir untuk melakukan itu. Het gaat niet alleen over het werk waarvoor je betaald bent, maar dat je ervoor geboren bent. Tidak hanya mendapatkan uang, tetapi kita mendapatkan fulfillment, Niet, penuhan dalam diri kita. niet alleen het krijgen van geld, maar dat je ook vervulling krijgt, dat je ervan kan genieten in het leven. Gak cuman skill, tapi semua yang Tuhan berikan untuk kita, kita pakai. Niet alleen je mogelijkheden, maar alles wat God je gegeven heeft, kan je gebruiken. Dan ada beberapa poin yang saya mau bagikan untuk menolong kita dalam perjalanan kita berjalan sesuai dengan purpose-nya Tuhan. En er zijn bepaalde punten die ik je wil geven, zodat we kunnen wandelen zoals Gods doel is in ons leven. Ya, yang pertama adalah be yourself dan start with what you have. Het eerste is, wees jezelf en start met wat je hebt. Memulai dengan apa yang ada pada kita dan menjadi diri kita sendiri. Dus ja, begint met jezelf en met wat je hebt. Ya, Tuhan memberi kita talenta, kebiasaan, semua kebisaan yang berbeda-beda. God heeft aan ieder van ons verschillende talenten en gaven gegeven. Seperti yang tadi saya sudah bilang bahwa we all have different assignment in life. Zoals ik daarnet zei, we hebben allemaal verschillende taken in het leven. Karena ketika kita mencoba mengerjakan apa yang orang lain kerjakan, want als we proberen iets te doen wat een ander eigenlijk moet doen, bukan dengan apa yang kita bisa, dengan apa yang kita punya, en niet met wat we zelf kunnen of met wat we zelf hebben, it will be miserable. Dan zal het niet goed zijn. Ya. Dan saya sangat yakin tidak ada satu orang pun yang terlahir tanpa diberikan satu talenta pun oleh Tuhan. En ik ben ervan overtuigd dat er niemand is die geen enkel talent van God gekregen heeft. Semua terlahir dan pasti Tuhan memberikan di dalam kita. We zijn geboren en God heeft zeker iets gegeven. Tapi poinnya adalah apakah kita menyadarinya? Maar het punt is, menyadari? Realized. Het punt is ja, of we dat wel realiseren. Ya. Dikatakan di sini bahwa kalian masing-masing sudah menerima pemberian-pemberian yang berbeda-beda dari Allah. Sebab itu, sebagai pengelola yang baik dari pemberian-pemberian Allah, hendaklah kalian menggunakan kemampuan itu untuk kepentingan bersama. Dari 1 Petrus 4 ayat 10. In 1 Petrus 4 vers 10 staat er dat iedereen verschillende dingen gekregen heeft van God. En dat Steward is een good steward. En dat we een goede steward moeten zijn van al die zaken, zodanig dat het ook een nut heeft en ja, voor iedereen. Voor het belang. Ja. Ya, berarti poinnya di sini adalah know your strength, know your gift, and start with whatever in you. Dus eigenlijk is het punt hier, ken je sterktes, ken je gaven, en start met wat er ook in jou is. Ya, bisa di-list apa yang jadi kekuatan kita, bakat kita, bahkan sifat kita pun. Dus we kunnen oplijsten wat onze sterktes zijn, onze gaven. En een karakter. Ya, contohnya adalah seperti misalnya friendly atau mudah berteman dengan orang lain. Als voorbeeld kan je zeggen, ja, misschien ben je vriendelijk of maak je gemakkelijk vrienden. Senang menerima orang lain di rumahnya, hospitality. Vind je het leuk om mensen te ontvangen in je huis? Ben je vrij, gastvrij? Ya, dan apapun yang ada pada kita. En wat er ook in ons is.
Tuhan mau kita pakai itu, God wil dat we dat gebruiken, yang kita punya pada diri kita. wat we hebben in ons. Dan itu berbeda-beda satu sama lain. En dat is allemaal anders. Ya, dan kita biasanya melakukannya itu dengan senang hati, dengan sincere, tanpa paksaan. En die zaken zullen we doen met vreugde, zonder dat er daar een druk achter is. Ya, dan kita melakukannya untuk orang lain tanpa paksaan. En we doen dat voor anderen, zonder dat we gepusht worden. Ya. Dan karena kalau kita cuma senang melakukannya tapi hanya untuk diri kita sendiri, itu hobi namanya. Maar als we het gewoon graag doen, voor onszelf, dan is het gewoon een hobby. Jadi melalui apapun, contohnya seperti seorang penyanyi, dia bisa bernyanyi memberkati orang melalui suara yang dimilikinya, lagu yang dibuatnya. Zoals een zanger die graag zingt, die kan het doen voor anderen met het lied dat ze maken. Bahkan ibu rumah tangga pun mereka masak dan melayani keluarganya dengan sepenuh hati. Zelfs een huisvrouw die gaat koken en anderen dienen met het hele hart. Atau seorang pemimpin perusahaan memimpin dengan karakter Kristus. Of iemand die werkt in een bedrijf kan het ook doen met karakter van Christus. Dengan leadership yang baik. Met een goed leiderschap. Membangun dan mendidik karyawannya sehingga ada perubahan hidup. En kan het doen dat de arbeiders ook goed behandeld worden, zoals Christus zou doen. Jadi ketahui apa yang ada pada kamu, kekuatan, gift yang Tuhan kasih pada kamu, sifat-sifat apapun itu, Tuhan sediakan itu untuk purpose-nya Tuhan dalam hidup kita. En al die dingen die God gegeven heeft, alle gaven, talenten, karakters, zijn er voor Gods doel. Ja. Dan yang kedua adalah start small. En tweede is begin klein. Saya pernah menyebutkan bahwa untuk membuka satu pintu yang besar, kita hanya menggunakan kunci yang kecil. Ik heb ooit gezegd, om een grote deur te openen, hebben we een kleine sleutel nodig. Bukan kunci yang sama besar dengan pintunya. De sleutel is niet even groot als de deur. Justru hal-hal sederhana ini yang sering membawa kita menuju hal-hal besar lainnya. Zelfs juist de eenvoudige dingen zullen die grote dingen ontluiken. Dan pastinya jangan pernah ragu untuk mencoba. Kita harus selalu mencoba. En twijfel niet om te proberen. We moeten eigenlijk altijd proberen. Ya, seperti yang kemarin juga disebutkan seperti bermain golf. Zoals gisteren ook vermeld is, zoals het spelen van golf. Dan saya juga dapat analogi ini dari Pastor Jeffrey Rahmat. Ik heb deze analogie ook gekregen van Pastor Jeffrey Rahmat. Ya, dan mungkin ini Papa lebih ngerti kali ya, bahwa dalam bermain golf itu ada yang disebut dengan par. En misschien gaat papa dit beter verstaan, maar als je golf speelt, dan spreek je voor par. Ya, par itu adalah jumlah pukulan yang diharapkan dapat dipenuhi pegolf yang bermain di setiap hole. Par betekent ja hoeveel keer dat je de bal moet slaan om het doel te bereiken. Nah, sebagai contohnya di sini kalau kita lihat di par 3 itu, kita bisa melihat apa yang kita tuju dengan sekali pukul. In par 3 kunnen we zien waar het doel is. En we kunnen dat misschien in 1 keer bereiken. Atau pada pada par 4 ini contohnya, seorang pemain golf memiliki kemampuan diharapkan untuk mencapai itu dalam 2 pukulan, di mana kita harus pukul dulu sekali, baru kelihatan dan lubangnya dilanjutkan. Bij par 4 in het voorbeeld hier moeten we misschien 2 keer slaan en pas bij de tweede keer zien we de vlag staan. Nah, sedangkan di par 5 sendiri itu harus beberapa kali pukulan baru kita mencapai tujuan kita. En in par 5 moeten we misschien verschillende keer de bal slaan totdat we het doel zien. Bahkan kalau dibilang kemarin harus melewati pasir, melewati air, banyak halang rintangannya. Zoals de vorige keer gezegd, er is misschien zand of water, verschillende obstakels. Nah, ini kalau digambarkan di dalam kehidupan kita. En als we dit naar ons leven vertalen, banyak juga orang-orang yang
di part 3, namun tidak banyak. Er zijn veel mensen die in part 3 zijn, Di mana dia mencoba sesuatu dan dia menemukan, ini adalah sepertinya yang Tuhan menginginkan dalam kehidupan saya. dat we eigenlijk zien, ja, dit is Gods bedoeling. Ya, sedangkan banyak juga orang yang di per 4 dan per 5. Kalau dia tidak pukul dulu sekali, dia tidak akan melihat nih ke depannya. En er zijn ook veel mensen die in par 4 of 5 zijn. En dat wil zeggen dat als ze niet eerst de ene keer doen, dan gaan ze het ook het doel niet zien. Namun semua ada tantangannya masing-masing dan kita mungkin ada di posisi yang berbeda-beda. En we zijn dus allemaal apart en hebben allemaal een andere positie. Mungkin ada yang di par 3, par 4, atau par 5. Er zijn er misschien een aantal die zijn op par 3, een aantal op par 4 en andere op par 5. Tapi semuanya kita harus mulai dulu untuk pukul. Maar het komt erop neer dat we allemaal moeten beginnen met eerst te slaan. Kalau kita nggak mulai, kita nggak akan tahu. Als we niet beginnen, dan gaan we het ook niet weten. Ya, itu pun yang dilakukan, bahwa menemukan talenta, bakat, dan kemampuan yang Tuhan berikan. Dat is dus wat we moeten doen. De gaven, de talenten die God ons gegeven heeft. Biasanya itu pun melalui proses-proses yang berbeda setiap orang. Dat gaat allemaal via een verschillend proces bij iedereen. Ya. Dan seperti yang tadi Pablo Picasso bilang, the meaning of life is to find your gift, but the purpose of life is to give it away. En zoals Pablo Picasso daarnet zei, de zin van het leven is om je gift, je gave te vinden, maar het doel van het leven is om het weg te geven. Ya, pekerjaan apapun yang ada di tangan kita, kita mulai aja dulu. Het werk dat we in onze handen hebben, dat mogen we eerst doen. Kita kerjakan dengan sepenuh hati. Dalam Kolose katakan sepenuh hati seperti untuk Tuhan. En eigenlijk dat mogen we doen met ons hele hart, alsof het voor de Heer is. Dan Tuhan mampu membawa kita dari yang satu rencana satu ke rencana lain. En God is in staat om ons te brengen van het ene doel naar het andere doel. Sehingga mencapai apa yang betul-betul Tuhan inginkan dalam kehidupan kita. Dat we weten wat God echt wil met ons leven. Dan itu, tapi ada bagian dan tanggung jawab yang menjadi bagian kita untuk memulai. En ons deel is om eerst te beginnen. Ya. Seperti Tuhan pun memakai 5 roti dan 2 ikan yang ada pada anak kecil dan memberi makan 5.000 orang. Zoals de 5 broodjes en de 2 vissen die in de handen waren van een klein kind. Mungkin yang ada di kita pun begitu, hanya 5 roti dan 2 ikan. Misschien zeggen we, ja, het gaat toch maar over 5 broden en 2 vissen. Tetapi ketika kuasa Allah bekerja, hal luar biasa terjadi dan begitu banyak orang terberkati. Maar als Gods kracht erin werkt, dan zullen zoveel mensen gezegend worden. Ya. Daud pun bisa mengalahkan Goliat dengan batu yang kecil ada di tangannya. Zelfs David kan Goliath overwinnen met een kleine steen in zijn hand. Apakah Daud bisa melakukan itu langsung? Zou David dat gewoon zo kunnen? Tidak, dia memulainya dengan menggembalakan domba-domba ayahnya. Nee, hij kan het niet. Hij heeft dat eerst gedaan door zijn schapen te verdedigen. Dia menjaga dombanya dengan sungguh-sungguh. Dia protek dari terkaman binatang-binatang buas. Hij heeft de schapen beschermd van allemaal wilde dieren. Ya, dan pastinya dia sering bergulat berlatih terlebih dahulu dengan menggembalakan dombanya. En hij heeft dus eerst geoefend, vaak geoefend om de schapen te verdedigen. Dan pada saatnya dia melawan Goliat, dia sudah siap. En op het moment dat hij voor Goliath stond, was hij al klaar. Yusuf pun tidak langsung menjadi orang kepercayaan Firaun. Jozef in het Oude Testament was ook niet van het begin de vertrouweling van de farao. Bahkan bertahun-tahun jadi budak, masuk penjara. Hij was eerst jaren slaaf en dan in de gevangenis. Tapi kita lihat bahwa tokoh-tokoh di Alkitab ini memulainya semua dari bawah, dari kecil. En we zien in de Bijbel dus dat velen beginnen van laag beginnen. Ya, tapi mereka setia mengikuti dan melakukan apa yang Tuhan berikan di setiap season kehidupan mereka. Maar ze beginnen wel en zijn trouw in elke fase van het leven.
So start small. Mulailah dengan apa yang ada padamu. Dus begin klein. Begin met hetgene voor je ligt. Dan yang keempat itu be excellent. En ten vierde, wees excellent. Ya, Papa juga membahas ini 2 minggu lalu mengenai spirit of excellence. Papa heeft er ook over gesproken 2 weken geleden over de geest van excellent zijn. Ya, saya pun mau tanya di sini. Sekarang GSM kita itu udah canggih-canggih sekali. Ik wil eigenlijk iets vragen. Ja, heden ten dagen zijn onze gsm's ja toch zeer goed, ja. Ya, mungkin ada berpuluhan fitur-fitur Android atau iPhone yang bisa kita pakai sebenarnya. Er zijn misschien tientallen functies van Android of iPhone-telefoons die we kunnen gebruiken. Tapi berapa dari kita yang hanya menggunakannya untuk kamera, WA, Instagram, message, telepon, browsing? Maar hoeveel van ons gebruiken het maar enkel voor de camera, voor Instagram, WhatsApp, internet browsing? Ya, karena itu saya. Want dat is ik, ja. Saya tidak memaksimalkan apa yang sebenarnya handphone saya bisa. Saya kebanyakan melakukannya hanya untuk itu. Ik gebruik mijn telefoon niet maximaal voor wat het kan. Ik gebruik het enkel voor wat ik net genoemd heb. Begitupun dengan kita ya. Kita itu manufacture-nya surga. Zoals wij zijn eigenlijk gemaakt door de hemel. Begitu kaya hal yang ada di dalam kita sebenarnya. Eigenlijk is het zo rijk wat er allemaal binnen ons is. Namun seringkali kita tidak memaksimalkan semua yang sudah Tuhan kasih dan taruh di dalam kehidupan kita. En vaak gebruiken we niet maximaal wat God allemaal al in ons gegeven heeft. Tuhan ingin kita bekerja melakukan apapun semampu kita. En God verlangt eigenlijk dat we eigenlijk onszelf ten volle nuttig maken. Berikan yang terbaik yang ada pada kita. Het beste wat we kunnen. Ya. Dalam Matius 5 ayat 41 dikatakan, if anyone forces you to go 1 mile, go with them 2 miles. In Matthäus 5 vers 41 staat er, als iemand je dwingt om 1 mijl te gaan, ja, ga er dan 2 met hem. Jadi excellence itu adalah spirit. Dus excellent zijn is een geest. Semangat kita. Ons kunnen. Melakukan yang terbaik dalam pekerjaan, dalam ministry. Het beste doen in je werk, in je bediening. Dalam pernikahan kita, keluarga kita, menjadi orang tua. Menjadi orang tua kita juga menjadi yang terbaik. In je huwelijk, met de kinderen en met je familie. Ya. Dan excellence bukan berarti sempurna. En iets goed doen, excellent doen, wil niet zeggen dat het volmaakt is. Tapi become a better version of you. Maar word een betere versie van jezelf. Skill, talenta, apapun yang kita punya, latih terus untuk menjadi lebih baik, lebih baik. Dus je gaven en talenten, alles gebruiken om beter en beter te worden. Ya, dan itu yang Tuhan inginkan dari kita. En dat is wat God van ons verlangt. Dan ini janji Tuhan ya. Dalam Proverbs 22 verse 29. En dit is de belofte van God in Spreuken 22 vers 29. Do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. He will not stand before unknown men. Zie je een man die uitmuntend is in zijn werk? Hij zal staan voor koningen en niet voor onbekende mannen. Jadi janji Tuhan adalah orang yang memiliki spirit of excellence, mengerjakan segala sesuatunya dengan selalu memberikan yang terbaik. Dus eigenlijk zegt God, ja, als er mensen zijn die alles uitmuntend doen met een goede, excellente geest. Dia akan berdiri di hadapan raja. Ze zullen staan in de tegenwoordigheid van koningen. Dan yang kelima, poin yang kelimanya itu adalah for others, untuk orang lain. En het vijfde punt dat ik wil maken is dat het voor anderen is. Kembali saya membuka dari 1 Petrus 4 ayat 10. Saya ambil yang ERV versionnya. God has shown you His grace in many different ways. So be good servants and use whatever gift He has given you in a way that will best serve each other.
In 1 Petrus 4 vers 10 staat er, God heeft je zijn genade getoond in verschillende manieren. Dus wees goede dienstknechten en gebruik elke gave die hij heeft gegeven op een manier dat het beste anderen dient. Ya, jadi Tuhan ingin kita memakai apa yang ada pada kita itu untuk diberikan kepada orang lain. Dus God wil eigenlijk alles wat hij aan ons gegeven heeft, dat we dat gebruiken voor anderen. Jadi seperti yang tadi, bukan hanya menemukan purpose of life, tapi the meaning of life is to find your gift and the purpose of life is to give it away. Dus we moeten niet alleen ons doel vinden, maar dus de gave vinden en het ook weggeven. Ya, seperti yang tadi juga dibilang bahwa dream itu hanya mimpi, keinginan kita. Itu tentang diri kita, apa yang kita inginkan, semua tentang diri kita. Hobi hanya melakukan kesenangan kita dan untuk kita juga. Tapi purpose, where your gift, talents, and abilities meet a human needs. That's for human needs. Therein you will discover your purpose. Dus er is hier een verschil tussen een droom. Een droom is eigenlijk wat we zelf willen. En dat is voor onszelf. Een hobby is eigenlijk doen wat je zelf graag doet. En ook voor jezelf eigenlijk. En een purpose of het doel is waar je talenten, gaven en mogelijkheden een menselijke nood nuttigen. Daar zal je je doel ontdekken. Jadi selalu ingat di sini bahwa it's all about God and others. Dus wat we hier moeten onthouden is dat het eigenlijk altijd over God gaat en over anderen. Ya. Dan yang terakhir adalah with God and to glorify God. En het laatste punt is samen met God en om God te verheerlijken. Proses dan perjalanan menemukan purpose of life itu juga jadi hal yang begitu penting. Het proces dat we het doel vinden is ook zo belangrijk. Makanya Tuhan tadi yang saya seperti yang bilang bahwa nggak dari awal Tuhan udah kasih tahu. Dus daarom geeft God ook niet vanaf het begin, laat dit ook niet allemaal weten. Ya, tapi Tuhan mau bagaimana kita berjalan bersama Dia. Maar God wil dat we samen met hem wandelen. Kita peka terhadap apa yang Tuhan katakan. Dat we Discernment. sensitief zijn aan wat God zegt. Tuhan tuntun dan arahkan dalam setiap kehidupan kita. God geeft richting iedere keer in ons leven. Dan di situ pasti karakter kita dibentuk sama Tuhan. En het karakter wordt ook gevormd door God. Dimatangkan sehingga kita siap melakukan programnya Tuhan dengan baik dalam kehidupan kita. En we worden dus rijper en kunnen Gods werk doen. Makanya Tuhan nggak serta-merta memberitahukan apa yang kita mau. Apa yang Tuhan mau dalam kehidupan kita. God zegt niet altijd direct wat God wilt in ons leven. Ya, karena bagi Tuhan sangat mudah mengubah situasi apapun atau kondisi apapun. Tapi Tuhan lebih tertarik mengubah dan membentuk karakter kita hingga kita benar-benar siap saat yang Tuhan maksudkan itu ada di depan kita. Want eigenlijk voor God is het zo gemakkelijk om de situatie of de conditie waarin we zijn te veranderen. Maar eigenlijk heeft God liever om ons karakter te veranderen, zodat we echt klaar zijn om Gods doel te doen voor wat er voor ons ligt. Ya. Dari Proverbs 19 ayat 21, Amsal 19 ayat 21, many plans are in a man's mind, but it is the Lord's purpose for him that will stand, be carried out. Dus in Spreuken 19 vers 21 staat er, er zijn veel plannen in iemands gedachten, maar het is eigenlijk het doel van de Heere voor hem die zal standhouden en zal uitgevoerd worden. Jadi pasti Tuhan gak akan pernah berhenti tuntun kita. God zal niet stoppen om ons richting te geven. Sampai purpose Tuhan itu nyata di kehidupan kita. Tot Gods doel werkelijkheid wordt in ons leven.
Dan bersama Tuhan, itu pasti kita bisa mencapai tujuan seperti yang Tuhan inginkan. En samen met God zijn we zeker in staat om dat doel te doen. Dan tapi itu ingat bahwa ada bagian Tuhan dan ada bagian kita. Kita Maar- harus bergerak. Maar vergeet niet, er is een deel van God en er is een deel dat wij moeten doen. Wij moeten bewegen. Dan yang terakhir itu to glorify God. Dari Roma 11 ayat 36, for from him all things originate, and through him all things live and exist. And to him are all things directed. To him be glory and honor forever. Amen. En ten laatste is het ook over glorie eigenlijk. In Romeinen 11 vers 36 staat er dat voor hem, van hem zijn alle dingen eigenlijk gekomen. En door hem leven alle dingen en bestaan ze. En tot hem zijn alle dingen gericht. Aan hem alle glorie en eer voor eeuwig. Ya. Dalam 1 Korintus 10 ayat 31, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. En in 1 Korinthe 10 vers 31 staat er, dus als je nu eet of drinkt of wat je ook doet, doe het allemaal voor de glorie van God. Hal simpel di sini, makan, minum, apapun, tidur, Tuhan inginkan kita lakukan itu untuk glory of God. Dus het gaat hier over simpele dingen, over eten en drinken of wat we ook doen, dat we het allemaal doen voor Gods glorie. Ya, Tuhan mau pakai kehidupan kita itu supaya Dia dimuliakan. God wil ons leven gebruiken zodat Hij de glorie kan krijgen. Seperti yang tadi saya bilang, kita adalah manufacture-nya surga. Zoals dat ik zeg, we zijn eigenlijk gemaakt door de hemel. Reputasi Tuhan yang kita bawa sebagai produk kerajaan surga. Het is Gods reputatie die we eigenlijk meebrengen als vertegenwoordigers van Gods koninkrijk. Tuhan mau pakai apapun, pakai kehidupan kita, pekerjaan kita, keluarga kita. God wil eigenlijk alles gebruiken, ons leven, ons werk. Semua perjalanan kehidupan kita itu untuk kemuliaannya. Al onze levenswandel is eigenlijk tot glorie van God. Dan ya seperti hanya pabrik, hanya penciptanya yang mengetahui maksud dan tujuan dari produk yang diciptakannya. En het is enkel die schepper die weet wat het doel van het product is. Begitu juga hanya Tuhan yang mengetahui itu semua. En zo is het ook God die het weet wat ons betreft. Ya. Dan yang terakhir adalah greatest commandment, kita harus ingat di sini En het grootste gebod moeten we hier ook onthouden. bahwa you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. This is the first and the greatest commandment. The second is equally important. Love your neighbor as yourself. The entire law and all the demands of the prophets are based on these two commandments. Dus hier staat er in Mattheüs 22 vers 37. Je moet de Heere je God liefhebben met heel je hart, heel je ziel en al je gedachten. Dit is het eerste en grootste gebod. En het tweede is even belangrijk. Hou van je naaste als jezelf. De hele wet en al de profeten zijn gebaseerd op deze twee geboden. With all your heart, all your soul, and all your mind. Berarti semuanya. Dus met heel je hart, je ziel en je gedachten, met alles. Kita kasih yang terbaik untuk Tuhan dan juga kita untuk sesama kita. We geven alles aan God en ook aan onze medemens. Dan ini tidak ditentukan umur. En hier wordt ook niet bepaald wat de leeftijd is. Karena contohnya seperti Kolonel Sanders, KFC. Een voorbeeld is kolonel Sanders van KFC. Begitu banyak tantangan, halang rintang, kegagalan yang dia alami. Er zijn zoveel tegenspoed die hij heeft meegemaakt. Dan dia baru menemukannya di umurnya yang sudah tua. En hij heeft pas iets gevonden toen hij oud was. Ya, karena Tuhan gak akan pernah berhenti. Want God zal nooit stoppen. Sebelum betul-betul purpose-nya Tuhan itu nyata di kehidupan kita. Totdat zijn doel werkelijkheid wordt in ons leven. Tapi selalu ingat bahwa ada bagian dari kita. Kita harus bergerak, kita harus excellence.
Maar onthoud dus dat er altijd een deel is dat we zelf moeten doen, dat we moeten bewegen, dat we zelf moeten uitmuntend zijn. Kita mulai dengan apa yang ada pada kita, We moeten beginnen met wat er al in ons is. dan itu semuanya untuk Tuhan dan untuk orang lain. En dat is allemaal voor God en voor onszelf. Ya, so don't just make a living, but we have to make a difference. Dus leef niet alleen, maar maak het verschil. Sebagai anak-anaknya Tuhan, mari kita nggak cuman hidup, tapi kita memiliki kehidupan yang berbeda. Zoals de kinderen van God, dat we niet alleen maar leven, maar ook een verandering kunnen teweegbrengen. Kita stand out di pekerjaan kita, di kehidupan kita, Dat we eigenlijk opvallen op ons werk, in ons leven, di apapun yang kita lakukan dalam kehidupan kita. wat we ook doen in ons leven. Dan biarlah Tuhan yang dimuliakan melalui itu semua. En dat God ook mag verheerlijkt worden door alles heen. Amin. Amen. Thank you, Maen. Very good. Was een goed woord. Tolong, siapa yang terjemahin saya? Siapa ya? Siapa ya? Saya. Oh, by the grace of God, of by the Ripka. Saya. Okay. Thank you for the word. Thank you for the word. Terima kasih untuk firman-Nya. Ini sangat indah. En inderdaad, het is belangrijk om door te gaan en niet te stoppen. Memang benar bahwa kita harus terus saja dan jangan berhenti. Er is eigenlijk, het woord pensioen bestaat eigenlijk niet voor ons. Memang sebetulnya kata pensiun itu harusnya tidak ada di kamus kita. Maar pensioen is omdat de maatschappij een reglement heeft, zodat de jongeren ook kansen heeft. Jadi pensiun itu untuk di masyarakat adalah supaya yang tua-tua berhenti dan memberi kesempatan kepada yang muda-muda. Daarom blijf ik persoonlijk ook door. Tetapi untuk saya pribadi, saya lebih senang terus saja bekerja atau terus melakukannya. Je bent nooit met pensioen eigenlijk. Je kan nog altijd van alles doen voor je omgeving. Kita nggak ada kata berhenti, tidak pensiun, tetapi kita bisa melakukan apa saja untuk sekitar kita. En golf is een goed voorbeeld, want je kan tot 100 jaar ook blijven spelen. Golf memang contoh yang sangat baik karena sampai umur 100 tahun pun kita masih bisa bermain golf. Voetbal is wat anders. Als je al 100 jaar bent, kan je niet voetballen. Kalau sepak bola itu berbeda. Kalau kita umur sudah 100 tahun, kayaknya sudah nggak bisa main sepak bola lagi. En inderdaad, als conclusie is het zo belangrijk dat wij in de aanwezigheid van God telkens zullen verblijven. Dan kesimpulannya adalah bahwa kita harus senantiasa tinggal dalam hadirat Tuhan. Als de vissen water nodig heeft, kalau ikan itu selalu membutuhkan air, wij als zijn schepping hebben Gods aanwezigheid nodig in ons leven. Dan kita sebagai ciptaan Tuhan itu membutuhkan kehadiran Tuhan dalam setiap momen kehidupan kita. Alleen in zijn aanwezigheid ga je je doel vinden en je doel bereiken. Hanya dalam kehadiran Tuhan saja kita bisa menemukan tujuan hidup kita dan mencapainya. Laten we bidden. Mari kita berdoa bersama-sama. Hemelse Vader, dank u voor alle voorrecht die u aan ons geeft. Bapa di surga, kami mengucap syukur untuk segala yang Tuhan sudah menyediakan buat kami. Al de talenten die u aan elk van ons gegeven heeft. Semua kemampuan, talenta yang Tuhan berikan kepada setiap kami. Help ons, Heilige Geest, om dit allemaal één voor één te vinden en toe te passen in ons leven.
Tolong kami Tuhan, supaya setiap kami bisa menemukannya satu persatu dan mengaplikasikannya di dalam kehidupan kami. Want elk van ons is zo waardig in uw ogen, Heer. Sebab setiap kami pribadi itu sangat berharga di En u hebt ons uitgerust, u hebt ons voorzien met alles wat we nodig hebben. dan Tuhan sudah mencukupkan dan menyediakan secara berlimpah segala sesuatu yang kami perlukan dalam kehidupan kami ini. Dank u voor uw leiding, Terima kasih untuk pemimpinanmu, voor uw bescherming in elk leven hier aanwezig. dan untuk perlindunganmu, penjagaanmu dalam setiap kehidupan kami. Dank u voor al uw zegen over ons leven, Heer. Terima kasih untuk setiap berkat yang Engkau berikan dalam kehidupan kami, Tuhan. Dank u ook voor het gevoel van veiligheid onder uw hoede, onder uw bescherming, Heer. Dan terima kasih untuk rasa aman yang kami nikmati di bawah perlindungan Tuhan. Help ons verder, Heer. Engkau akan menolong kami di hari-hari selanjutnya di depan Tuhan. En dat de liefde van de Vader Dan cinta kasih dari Bapa di surga en de genade van Heer Jezus dan anugerah dari Tuhan Yesus Kristus en de gemeenschap met de Heilige Geest steeds onze deel mag zijn. dan persekutuan dengan Roh Kudus adalah menjadi bagian kami setiap saat. Ga heen in de vrede van God. Dan kami hidup dalam damai sejahtera dari Tuhan. In Jezus' machtige naam. Halleluja. Amen. Di dalam nama Tuhan Yesus yang Maha Kuasa. Haleluya. Amin. Amin. Terima kasih.